Me speaking Irish, Misha ag labhairt Gaeilge. Me speaking English, Misha ag labhairt Béarla. Mé féin le bannaí shilling agus DALTA NUA is gáthharcan isce. Ócé a fáilín tar an seo agus inis dom fút féin. Pauline is anam dum. Tá mé 10 mbliana d'aois. Is Colleen ord mé. Tá mé ag dul go dtí scoil bhuaire páirc an uisce i gCarreg Uí. Tá conaí orm i Corcaigh. Anua, agus inis dom faoi de chuid grúige. Tá má grúig díreach, níl má grúig catach. Ach, tá dá curcara má grúige. Is Colleen anna ord mé? Go bra inis donis faoi de thuaille. Tá thuaile goram agam. Féach. So storín inis dom písín faoi de chlawn. Tá cuaigir im a clown, mé féin, mummy agus daddy. Tá drethárháin agus drefórháin agam. Paul is anam de má grathár. Maureen is anam de má grifóir. Is cúpla iad. Tá siad 3 bliana d'aois. Tá Patty agam. Tá Éan amháin agam. She is anam di. Tá Cat amháin agam. Crystal is anam di. Agus tá Madra amháin agam. Bran is anam dó. Má príomhcara is anam de má príomhcara ná córa se. Slán? Mathú Pauline, anua fad, agus fáilte road go dtí scoil bhuaire páirc an uisce rang go ceathair an rangus fearr sa scoile.